Mandibulise kwembukeli ngicela sikhongozele nalo qikelelo lwemozulu ndingatsho ndithi ngamathutyana nje angephemvula alindelekileyo kwindawo ezikuMntla-mpuma welizwe qala phaya eRustenburg ukuya kutsho phaya eLimpopo ngokunjalo ke nakwindawo ezisempuma koloni sabantu aba zikhona ezantshizana ezithe qa kanti ke zizakutshona phaya kwindawo ezikumzantsi ntshona welizwe lithe ke rholele ngamafu ubukhulu becala izulu kwindawo ezininzi zelizwe ngomso ke mbukeli sabantu bukhona lamso ngomoya obandayo ongena pha kumzantsi ntshona welizwe njengoba sibona udala ke lamathuba angephi namahle emvula pha kwimimandla esentshona kanti ke uyabongozwa uba uqaphele kaloku la mvula emandla nengadala izikhukhula pha kwindawo ezikumzantsi ntshona welizwe kwimimandla ke esempuma mbukeli sabantu basekhona lamathutyana angephi pha empuma koloni ngokunjalo naphaya elisuthu kuya kuthi ga KwaZulu Natal zebe mahle kakhulu kwindawo ezigudlunxweme oluphaya empuma wona kamaqondo wethu okutshisa asibonisa into abanoko lithande ukuba lihle izulu kwindawo ezifana naphaya Appington nalapha amaqondo ebetha lishumi ke naphaya eVryburg kodwa kathathisa amaqondo ngo-15 phaya eMafeking eliphalale silindele u-16 degrees Celsius ngelixa ingu-17 phaya eMusina ngokunjalo nasePhalaborwa kanti ke xa sijonga phaya eDiara sabantu bamaqondo noko athande ukwehla ngesithandathu kanti ke sisihlanu nje phaya eSutherland ziyathathisa amaqondo ngo-11 degrees Celsius phaya eFredendal xa sijonga ke mbukeli ngomso siyobona ke into bamaqondo athanda baphantsi kwimimandla esentshona liyavakala nyani elafuthe lalamse ngomoya obandayo ongenayo phaya kanti kaphinda athathise ngo-22 phaya eFredendal asephantsi ke ngo-16 eSpringbok zibe ngu-26 phaya eAppington kufudumele ke kwindawo ezisembindini sabona amaqondo abetha phaya ko-30 eKimberley kodwa ke athanda baphantsi amaqondo phaya empuma koloni ngenxa yalamse ngomoya obandayo ozothungene kwimimandla esempuma ke ngomso ngokunjalo naphaya KwaZulu Natal mandiphele emehlweni ndisale entliziyweni kamnandi mawethu.